Lawv ces lam nrog lawv nyob mog, nrog lawv nyob. Txhob quaj me tub, hais tsis mas, hais tsis mas, txoj kev ua ntsuag ces tsis yog li koj mas. Txhob quaj, txhob quaj. Ua li kav liam, yog yus niam tij tij laug ces lawv ntaus yus tag los tsuas lawv tseem pub mov yus noj ces lam nyob. Tus me tub no lub npe hu ua Kob no, yog xeem Hmoob Hawj os. Hauv peb zos Phav Lav Vej no cov Hmoob Hawj yeej muaj coob coob thiab yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no ces kuv kuj yuav los tso ib tug tub ntawm no rau nej tau saib na yom, tau saib tau mloog ua ke, tau pom tau paub txog nws lub neej seb nws lub neej ho zoo li cas na yom. Tus no kuj yog kuv tus tub Keeb ntawm no ib tug muj, lawv kawm ntawv ua ke na, lawv kawm ntawv ua ke ces tus tub ntawm no kuj tsis muaj niam tsis muaj txiv na. Nws hnub nyoog yog 14 xyoos ib yam li kuv tus tub Keeb tab sis mas kawm ib hoob ntawv na, kawm ib hoob ntawv ces nws lub tsho hnav tau 3 xyoos no lawm. Hnav tau 3 xyoos no ces kuv tso nej paib xwb yom. Ntawm no tseem yog maum ib, maum ib, ib ob no yom, nws kawm hoob maum ib tab sis yog hoob ob no yom, hoob thib ob no yom. Ces nws tseem coj nws daim paib xwb puag xyoo uas kawm maum ib ntawd xwb. Xyoo no nws kawm maum peb na tab sis tseem hnav lub tsho qub no xwb. Twb nws txuag txuag tshaj plaws na, txuag txuag tshaj plaws kawm tau 3 xyoos no los tsho tseem zoo thiab, tej paib xwb nws los tseem nyob thiab ces nws yuav los piav txog nws lub neej rau peb los yog kuv noog nws. Me tub, koj lub npe hu cas? Lub npe hu cas? Kob los? Kob Lauj no yom? Kob Hawj. Es koj, thaum txog ces nws twb quaj quaj na yom. Tias piav txog nws lub neej ntsuag no thiab piav txog nws niam nws txiv ces nws twb quaj quaj. Ntsia me tub, lub neej ntsuag no ces yeej tsis muaj twg xav tau mog. Lub neej ntsuag no ces yeej tsis muaj twg xav tau mog. Yus tsis muaj niam lawm ces yus tsis muaj khaub ncaws hnav. Tej tsho qub pub pab li koj los tseem hnav mus hias. Txhob txaj muag rau tej phooj ywg no, yus niam yeej sawv tsis tau los nrhiav daim tshiab rau yus hnav, yus txiv los yeej tsis pom li mog. No no ces tus me tub no nws caum wb tus me tub Keeb los saib peb nram tsev no. Yog tub, kuv ces lub neej kom txom nyem yam li koj thiab, lub neej ntsuag no yam li koj. Kuv yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv puag thaum kuv muaj li koj los thiab os. Txhob quaj me tub, ntsia txhob quaj. Ntsia txhob quaj. Tus me tub no ces nws tias nws tsis tau pom nws txiv lub ntsej muag li no yom, ces nws mam li piav piav txhob quaj quaj me tub. Ces hnub no ces nws caum caum wb tus me tub Keeb los nram tsev no ces wb kuj, me tub Keeb kuj los thiab no yom, ces wb kuj tias tau 3 xyoos na, tau 3 xyoos, nws tias nws kawm hoob tsib txog hoob yim no ces yeej tsis muaj twg ces ib phav kis rau nws thiab nws tij laug los yeej tsis tau muab ib kis rau nws li na. Ib phav rau nws. Ces tsis Lub tsho ko nws hnav tau 3 xyoos ntag. Hnav tau 3 xyoos ho no ces ho ncaws noj 30 los nws tseem mus ua zog no, nws mus ua zog no thiab mus ua toom laj thiab ces laib ob xeem peb xeem. Txhob quaj me tub, laib ob xeem peb xeem ces no mas coj los yuav ib ce kib las thiab. Tej no coj los nws noj 30 tej mas xyoo no ces nws kawm ntawv ces nws tsis muaj nyiaj mus yuav tej ntawd, tsis muaj nyiaj mus ua zog tej no ces nws tsis laib yuav khaub ncaws hnav. Ho khau tu los nws tij laug tej thaum tij laug tsis muaj nyiaj yuav nws tseem mus ua zog yuav khau mus rau. Tub muaj peev xwm kawg yom. Txhob quaj me tub. Txhob quaj me tub, txhob quaj, txhob quaj. Yog tus me tub mas quaj quaj tshaj plaws hais tsis tau ib lo li cas li. Ntsia txhob quaj me tub. Ntsia me tub txhob quaj. Lub tsho no ces nws hnav tau 3 xyoos nkaus na. Ntsia kiag, ntsia kiag, piav ho piav piav seb ua cas koj ho tu tu siab os. Tu siab ces nws muaj li no nws tsis tau pom nws txiv na. Nws tsis tau pom nws txiv, nws paub nws tij laug thiab nws paub ces tsis muaj niam tsis muaj txiv li ces nws qaug hlab los tsis pom qab mus khwv qhov twg. Ntsia me tub, txog lub neej xwb ces nws twb tu tu siab, nws twb quaj quaj piav tsis tau li ces kuj yog me tub ua ntsia mog. Ntsia txhob quaj, ntsia txhob quaj. Ntsia, tus me tub no muaj tsawg xyoo? Yog koj tus phooj ywg no puas yog? Neb kawm ntawv ua ke puas yog? Tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj twg hlub thiaj li hais no na. Yog tias muaj noj muaj hnav twb loj loj yom. Yog mas, nws me aiv, nws muaj 14 xyoo mas nws me me aiv. Ntsia txhob quaj me tub, ntsia txhob quaj. Ntsia kiag, muaj dab tsi los koj piav piav thiab es txhob quaj. Ntsia txhob quaj, muaj dab tsi los koj piav piav. Koj yug los loj li no koj tsis tau pom koj phob li puas yog? Ho koj me, kuv me kuv yeej pom lawm tab sis kuv me npab npab, kuv me vwm vwm, kuv me twb tuag. Ntsia me tub, txoj kev ua ntsuag ces tuag tau 4 xyoo. Tuag tau 4 xyoo no thiab. 4 xyoo 5 xyoo. 4 xyoo 5 xyoo. Ces tuag thaum nws tseem me me thiab yog li. Thaum nws muaj 10 xyoo ntawd ces yeej xiam na yom. Yeej ua ntsuag ntev ntev los. Ntsia txhob quaj me tub, txhob quaj, muaj dab tsi los tham tham qhia wb os. Koj me tuag tas ces koj twb tsis tau ib kis nyiaj siv li yom. Kuv tej nyiaj lawv muab rau kuv. Kawg li me tub, li hais lawv los txom txom nyem thiab ntshe lawv thiaj tsis muab. Ua cas koj ho yuav laib me tub? Lawv mus toov laj lawv muab tau ob xeem rau koj, es koj coj los yuav xwb tiag. Twb yuav tau plaub peb xyoos no tiag. Yuav thaum koj kawm mos ob ib lawm yom. Mos ib ob. Mos ib ob yom. Yuav tau 3 xyoos. 3 xyoos. Xyoo no kawm ntawv tas rov qab los ces tau 3 xyoos. Xyoo no yog xyoo thib peb ces mas niam tib txog 12 hlis na yom, 12 xyoo ntau li. Txhob quaj me tub. Koj yuav txiv thiab koj sab khau na.